Ja gut, ich hab scheinbar grad das Schutzschild aktivieren müssen, gell? Und das war's schon. Und jetzt sagt er gar nix schön. Ich hab keine Aufgaben. Wo gibt denn sowas, hä? Dafür hab ich, oh, meine Predator-Kanone. Jawohl. Jetzt sind wir wieder im Geschäft, gell? Abwärts, na gut. Aber warte mal. Bissel rosig, gell? Ja, da sind sie. Vorsicht! Na gut, kein Problem, gell? Ja, wer ist denn das da schon? Mein Bruder. Was tut der da? Er steht einfach ein bissel blöd in der Gegend rum, gell? Gehört auch mal dazu. Da hab ich eindeutig abgeräumt, gell? Warte mal. Warte mal, nachtanken. Was soll denn das sein? Was? Es bebt die Erde. Return. Oh. Wir werden überrannt, gell? Die Aliens kommen. Diese Säcke. Bruder, wo bist du? Wo ist er? Fort ist er. Okay, das heißt, ich muss wieder rauf, oder? Ja, pass auf. Jetzt werden wahrscheinlich gleich daherkommen, oder? Da sind sie. Was ist das, ey? Facehugger. Jawohl, bumm. Ja, rechts passiert. Oh. Vorsicht, eine Kriegerin. Ja, du Vieh. Alter, voll um. Wow. Da fliegt der Schädel, hä? Tu den Schädel her. Den hab ich mir verdient, gell? Und dann mach ich mal wieder den da. Und ich sollte vielleicht speichern, gell? Was ist denn das, ey? Oh. Mister Facehugger. Du Hund, du. Nicht mit mir, gell? Wie schaut denn aus? Beschissen, gell? Schön. Oh. Meine Netzkanone. Jetzt muss ich wahrscheinlich da hinten gehen. Wie schaut's mit den Artefakten aus? Ach, das ist noch da schön. Die Dunja war noch nicht da. Ja, pass auf. Wie schaut noch hinten aus? Und dann ein See, ja? Schau dir das an, eine Party. Komm, die Party ist vorbei. Ich bin der Spielverderber. Der Partycrasher. Sag mal, bist du tot? Okay. Jetzt endgültig. Ja, möcht er da rein, oder wie? Hinein ins Glück. Die Eierkammer. Ja, das is aa noch. Die Eierkammer. Gottes Willen, was ist da los? Aber ich merk schon. Es wimmelt da von Aliens, gell? In der Eierkammer wird wahrscheinlich aa die Alien-Königin sei, oder? Könnt ich mir vorstellen. Nein. Ich bleib bei dir da. Ja, was soll denn das sei? Oh Gott, da kommt er. Ich hab ihn gerochen, ha? Von Weitem. Der Krieger. So, guck mal, da fliegen die Fetzen schön. Der Kopf. Da is noch mal Arm, wo ist denn du? Schau, die laufen davon. Mein Gott. Die Körperteile heutzutage, gell? Die laufen schon. Okay, bumm. Ich bin wieder fit. Auf ins Gefecht. Ja, wie schaut denn aus? Gibt's jetzt en Bossfight, ha? Mit der Königin. Ja, gut. Keine Chance, gell? Ich mein, wenn ich die Kanone hab, sind die Aliens kein Problem, gell? Also mir geht die Energie aus. Immer mal zwischenspeichern, gell? Was? Nur so mal. Was für eine Gemeinheit. Und die Körperteile schön. Sag mal, wo gehen die hin, ha? Vielleicht in den Urlaub. Auf jeden Fall mal, mal. Nenn doch. Ja gut, weiter geht's. Die blutige Jagd geht weiter. Da hinten wir. Oh, der. Da bin ich immer. Okay, da hinten. Ja gut, überzeugt. Gehen wir dort da hinten. Wie schaut denn du aus? Nein, schon wieder eine Kriegerin. Oder ein Krieger. Ja gut, der schreit. Jetzt Pappenheimer. So, da unten. Na gut. So, mal. Jetzt kommen sie aber, ha? Jetzt mal, die machen's ernst. Sag mal, die Pappenheimer da unten. Ach so, die triff ich gar nicht. Na gut. Könnt mich gern haben. Jetzt geh ich mal. Wo gehn mer hin? Da hinten, ja. Ich muss immer noch die Eierkammer finden. Die Eierkammer des Osterhasen. Da hat er seine Ostereier versteckt. Schau mal, wie eine Seuche. Jetzt gehn mer. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Do eini, ha? Bei der ganzen Rotz wirst richtig deppert. Oh, schau, das an. Die Eierkammer. Pass auf. Wie die vor die schlüpfen. Diese Kreaturen. So gut, pulverisiert. Jo, so, das is ja schön. Eine Riesenkammer. Oh Gott. Schau dir das an. Du Hund, du. Ja, gut. Die Osterfeier fallt aus, gell? Und jetzt muss ich wahrscheinlich do uff, ja? Schaut mal. So genau weiß ich das nimmer. Was? Du kleiner Lümmel. Was hab ich gemacht? Ich hab scheinbar irgendwas aktiviert, aber was? Was haben wir jetzt? Ach so, meine Bomben schon, von dem da. Mein toter Bruder. Wer? Gottes Willen. Wer plärrt hier? Es hat ehrlich gesagt nach einem Krieger sich angehört, gell? Ein Alien-Krieger. Wo ist der? Mann, ein Alien-Krieger sind die Großen, oder? Schaut mal. So, wart mal. Da fliegen die Schädel durch die Gegend. Ich mein, nur ein fliegender Schädel ist ein guter Schädel. Aktiviert, oh Gott. Schau dir das an, noch mehr Eier. Das gefällt mir ehrlich gesagt gar nicht. Wer noch? Wer da? Der Doktor Pappenheimer. So, wie schaut denn aus? Ja, der wird umgehen. Schau mal. Ein Zirkus-Alien. Ja, will ich nicht. Da hat noch mal Glück gehabt. Okay, jetzt muss ich wahrscheinlich das, ja. Dramatic. Oh, der Große. Vorsicht, flüchte. Scheiße. Die blöde Sau is nicht umgefallen, gell? Wer noch? Alter, lauf! Die Alte kommt! Alter, eine da! Alter! Hier bin ich da oben schon. Er kommt nicht einfach. Ja, doch, da unten. Alter, der ist tot, gell? Genau. Weg das. Da treibt er schon. Er treibt durch. Es war ja relativ knapp, gell? Aber es gehört dazu, gell? Im Leben eines Predators. Ja, pass auf. Noch mit dem da. Und dann kurz mal speichern. Aber grad kurz speichern, gell? Nicht lang speichern. Okay, Ladies, wie schaut da vorne aus? Jetzt hab ich doch keine Krieger mehr, gell? Die Eierkammer. Da war ich doch schon, oder? Oder nicht? Was sagt er? Ah, deswegen. Schau, er da. Was? Jetzt hab ich meinen Freund erschossen. Jetzt hab ich meinen armen Bruder erschossen. Mein Gott. Kann doch mal passieren, oder? Ein kleiner Betriebsunfall. Also, mein Kumpel. Du hast aber die Ruhe weg, ha? Ja, gut. Der spricht nicht gern, gell? Was? Ach so, Scheißdreck. Das war die Tür, gell? Da hab ich aus Versehen die Tür auf sich gekriegt. Okay, wir sind wieder bereit. Bereit für alles. Und für gar nix. Gut, lass mich raus. Wo schreit er? Da hat doch widder so a Großer geschrien, oder? Da muss ich da rein. Oder? Was gibt denn noch? Außer Aliens. Wer? Wo? Wow. Und da geht's widder obi. Wer liegt denn da? Ach so. Noch a Bruder. Wo war denn das jetzt? Was? Irgendwas hab ich gekriegt, ey. Ich geh mal da in die. Jetzt hab ich ehrlich gesagt keinen Plan mehr, wo ich hin muss, gell? Scheiße, da is zu. Ich dät mal sagen, einfach der Nos noch, gell? Irgendwo geht's schon raus. Da geht nix. Wer schreit da? Oh, schau der mal. Nervös. Ein nervöses Alien. Das sind mir die Liebsten. Da muss ich durch, ha? Ja gut, ich schätz mal nix. Ich schätz, da muss ich nix uff. Ich muss ja irgendwas mit dieser Eierkammer mache. Mehr oder weniger. Ja, bitte, von da bin ich gekommen. Das heißt, ich geh mal da rein. Da is zu. Ja, da schau her, meine Frisbee. Wo is denn das? Okay, da bin ich gekommen. Jetzt geh ich mal da um. Ah, da is auch zu. Scheiße! Ich hab wieder ein Problem. Jetzt hab ich wieder irgendwas übersehen, gell? Mit dieser Tür. Nicht, gell? Vielleicht hab ich irgendwas vergessen zum Aktivieren. Kann das sein? Ah, da drin. Und schaut aus, Buam. Kein Schalter zum Drucker, gell? Wer schreit? Ich seh doch. Wer stört, wird erschossen. Und einfach. Ja, da schau her. Das Ding is kaputt, gell? Und da komm ich obi. Pass auf. Jetzt einmal abräumen. Okay, da drüben aa noch. Net, dass die mir in die Schnauze springen, gell? Es san da hinten aber noch e paar, gell? Da, pass auf, des hammer gleich. Was sagt er? Wer stört? Ja, spinn ich, oder was? Moment. Ich muss was hacken.